Neli Chetan Phangchoji Tiprasa na channel sata along pen labangso kulat nangpaklangpon lake Dolamara ahithi lo. Lake Dolamara arat atum aphan ning arongpik abirta kemisi labangso sata along nangvanpilo. Lake non kevangjilang Honibar arni abangke kulat kebi ahemphu atum ahin pen neliphan kepachini abangke Christmas offer piponji pusi neliphan labangso nangpachinilo. Lasi nanglitum a Dolamara arat kedo atum an non kevangjilang Honibar arni abangke la neli nangpaklangpon akulat ahemphu atum along humri amra nanglitum anam jumhek pen nanglitum pekok pini pen chenglok lapen pekar-om pen chenglok lapen akaprek kaprek lekroi pen chenglok sitame nanglitum anam jumhek pen longpo. Lasi mo kevangjilang abangke ador sopik tahai lapen nanglitum nam monit tahai. Lasi non kevangjilang a-Honibar arni abangke nanglitum bor-ira nanglitum anam jumhek pen kelongdunji aphan kenamdun longji aphan nangtum la neli kapaklangtang an adim nangtum humri amra nanglitum anam jumhek pen nanglitum ajat ason ta chonamdam longpo. Lapen neli alanglitum ahin pen karjupon aputhak alamle nanglitum angton pen labangso video lang-iknon. Christmas কাৰণেতো একদম পূৰা অফাৰ আছে। আৰু যি লাগিলেও যিকোনো বস্তু চব অফাৰ পাব এইবাৰ। এইবাৰ অফাৰ লগাইছোঁ। আৰু আপোনাৰ ডিচেম্বৰ, লাষ্ট ডিচেম্বৰ আৰু জানুৱাৰীৰ কাৰণেতো একদম পূৰা আৰু খ্ৰীষ্টমাছ কাৰণেতো পূৰা অফাৰ লগাইছে। কম কম দাম লগাইছে। সকলো মানুহ ডালামৰা বজাৰ আহিব লাগে। নামটো কৈ দিয়াচোন। মোৰ নাম দোকান। বুদ্ধেশ্বৰ ঘাটোৱাল। Jo lasi non alang kipu abangke je dak Dolamara ahithi kedo-an atum aphan pachinilo, alangli along vanglo pulote lahai mesen mesen ape ri setame offer piji pusi pulo. Lasi dak nanghumrinon, alangli dokan lahelo. Lapen jongsi location nanglitum theklong lang pote lapen pu pen atovar lo. Kombol, lapen la kombol pini neta ador kom longji pusi pu, offer piji pusi pu. Lapen ladak pu ata lekroi kejor alena sitame nanglitum Christmas hoike offer longji, ador kom longji. Offer দিব, খ্ৰীষ্টমাছ আহি আছে, এতিয়া আমাৰ অফাৰটো অলপ দিবই লাগিব। বছৰত। বৰদিন আহি আছে, অফাৰ আপোনাৰ ধৰক না, যোনটো আগত 20 টকা বেচিছে, এইটো 10 টকা বেচিম। যোনটো 50 বেচিছে, এইটো 40 বেচিম। চব মানে ধৰক না, 10 টকা, 10 টকা ডিছকাউণ্ট আছে আৰু। Jo lasi nangtum dak vang-o, lake location lang-ikji pu dak-an lo, Dolamara bojar hithi along lo. Pen pu pe beret alo. Jo, langnon. Lasi pu offer pi, offer দিব নেকি Christmas o? পাব, পাব, অফাৰ পাই যাব। Offer. 30% offer কৈ দিয়ে। 30% offer. 30%. Jo lasi vang-o de ho, nangnam-o de ladak pu vang ho, lapu tovar ho, lapen pu ta tovar ho, laso abang dak pu pen pu ta tovar ho, pu pen vang-on, laso dokan along bang chipuveklo jo lake offer. 30% offer, 30%. 30% offer pi dah de. Pen jo lahai pi ta mi pipi jo. এইবিলাকে offer দিব নেকি? অ, এইবিলাকে অফাৰ আছে, অ। Offer আছে নে? নামটো কৈ দিছো। নাম বিশাল ঘাটোৱাল। Jo lasi vang-o de nanglitum অলপ কিবা ক'ব নেকি? আহিব, কম্বল লৈ যাব, 30% অফাৰ দিছোঁ। খ্ৰীষ্টমাছ বজাৰ বুলি। Jo lahan lo jo. Jo lang-o de jo. Lata offer pi dah de vang-o lahan lo dokan jo. La hem along jo, lasi pu pen vang-o ho. Anke la vang suding vangnon, anke la lang along vang. Latum offer longpo de. Offer, offer. Ladak Karbi ahithi along lo, lasi pere mesen mesen dokok mesen mesen do. Jo, nanglitum langnon. Vang-on lapen dak lake Karbi achoi ta mepikpik jo. Dak Dolamara hithi along lo. Lasi Christmas ahut pini kekom long tahai mene. Lasi alanglitum kejor atum aphan arjunang. La pekok ta mepikpik an jo. Lapen jo lahai ho. Itum Karbi apindeng mepikpik lapen hon heihei ta do jo. Lasi alangtum ahin aphan arjunang. Nanglitum adokan lo bodi? Oh, kalang lo. Neke nanglitum, nangli men chethan he? Oh, neli men Bikash Rongphar. Nangli kodak pen tong vang ne? Nelitum Jokholabanda. Nanglitum ahin Jokholabanda pen? Oh, kalang, kalang. Kalang ma. Ante nanglitum la non Dolamara hithi along kedodun pen non la Christmas ahut pini keduk kelak atum tangka kedo-o kali. Oh, oh. Setame porop ta do. Laso aputhak tame nanglitum ahin pen asap bak discount dun lapuson ta kamatha do ma? Adorjum pi pusi pu lahe, la non Christmas aphrang aphrang, amang athe bare bere dami pekok mkhara pakni pen 1500 lason. Pakni pen 1500. Oh. Lapen aru akekom ta dolang ma? Ako dolang. Oh, 500 ta do. 500 ta do di. Lapen aru akekom dolang ma? Dolang. Doji, doji. Doji. Doji di. Offer piji. Offer do. To lasi alangtum pen pachinilo lapen la hon pini ta ador kekom doji ma? Oh, ton long khai lo. 30 side lahai bang. 30 side di. Mane kap long he. Lalo lasi nanglitum nanghumri non lake lapu la pu menthu kejor alen pen vang ho. Lapen pu abang ke lake hadak Bihari adokan do. Pen alanglitum adokan dak han lo ho, nanglitum vang ho, nanglitum aphan nangpachini-etlo. Lasi alanglitum along nanghumri non. Ador kekom pen longji pulo ano piri kimi jo, jo. Mepikpik lasi ilitum keduk kelak atum ta do. Pen tangka poisa kavedet ta do. Setame porop ahut ke asap memuchot apiri kachingthang longji aphansi itum asomar, lapen itum achor, lapen itum akenang abang ke lalo. Lasi setame alanglitum ahin pen dak alangtum kachepaklang mate birta kepithu abang ke ador kekom pen tame nelitum pidunpo pusi alanglitum ke chechak ponlo, lasi nanglitum nanghumri non. Lapen ako dothulang pu lake ladak Karbi apoho lapen ape adukok lahai anta kejor adim lo, la alangliphan tame arju poncheng nangjo. Lahai tame pikpik jo, lasi nanglitum nanghumri non. Nangli ahin pen asap bak non la Christmas aporop ahut keduk det atum ta do. Setame mesen memuchot apiri kachingthang dunji lason aning kamatha, aning kehang anuttin ta ari do. Si laso ahin nangli dokan along nanghumrilo pulote nangli asap o keduk lak atum aphan akekom pen nangpidunji lason aning kamatha do ma Christmas offer? Non kevang Saturday pen pipon. Non kevang Saturday pen pipon. Pen lahai pen du 1000, pakni pen 800 lapuson longponji. Lapen laso akekom adothuji lang ma? Oh, 400 pen adoi, pakni pen. Nangli men chethan tha? Horen Terang. Horen Terang. Dak alangli Horen Terang adokan lo, ladak ta alangli tame keduk det atum aphan masap o akerap pon pedoji pulo. Lapen pu la chinghon ani atum aphan ta arju pon nang ho. Ani, nangli dokan lo mati? Oh, neli dokan lo. Non Christmas aporop nanglelo, lasi adokan tin tame lasonsi isi kachechak dun do. Keduk det atum ta do. Apotsi la keduk det atum aphan masap o akerap dunji mate nangli adorkom kepidunji lapuson akamatha kachesek pon do ma? Oh, do la, avepin pin do ma, nangli atom jum hek pen pidunji. Pine lahai apikok la-an ape kemiring ti sai di. Lapen nangli men chethan tha? Neli men ke Premi Tokbipi. Premi Tokbipi. Choro lo. Lasi neli chethan phang choji di Prasanna Channel asatai along pen puthot neli ako pachini thuli thalo. Ladak Dipluso lapen Bijuli Kakojan, Dolamara arat kedo atum an non kevangjilang tarik 14, Honibar arni, labangso Dolamara hithi along nanglitum anam jumhek pen long-ikpo. Lapen akaprek akulat arni abangke adamso dak pen nanglitum nam nangkok tahai po. Lasi dak Diring lapen Kohora kedo arat atum an sitame non kevangjilang tarik 14 arni, ladak Honibar arni abangke anam jumhek pen, pini pekok pen chenglok lapen lekroi pen chenglok lapen pekar-om pen chenglok anam jumhek pen longji pusi neli Jiten Phangcho Jyoti Prasanna Channel asatai along pen birta nangkepi ateng pensi neli labangso asatai along pen nanglitum aphan kachesingnai pen non kevangjilang tarik 14 arni akulat along abangke kedunji aphan ra anam jumhek pen kelongdunji aphan le bor-itha pusi neli Jiten Phangcho Jyoti Prasanna Channel asatai along pen nangtum kadokave atum aphanta nangpachinilo. Kardom.